Wel, mae Cor Aelwyd Llanuwchllyn hefyd wedi hen arfer ar llwyfo yma. Yn y rownd gyntaf wnaethon nhw ganu yr oes o'r blaen gan ennill 19 o farciau. Ac yna yn y rownd gynderfynol wnaethon nhw ganu y Gobaith yn y tir gan ennill 20 o farciau. Ond a fydden nhw'n gallu cynnal y safon yna heno? Wel, fe gewn ni weld. Hafan Gobaith yw ei dewis, felly rowch groeso i Cor Aelwyd Llanuwchllyn.